Næstir á sviði eru drengir sem allir vilja sjá. Þeir eru föngulegur hópur, strákarnir þessir og koma úr framhaldsskólanum á Laugum. Bjóðum þeim velkominn á svið. Máni Sigt, Arnór Einar, Sigurður Vopni, Daníel Örn, Daníel Snær, Heiða Ratli, Birgir Már, Stefán Herbert og Kristján Bóra. Þetta eru þeir Kristján og Lundarnir! Já, ég myndi segja á ættum mjög barta framtíð, söngmenn. Við getum að vera glæð. Tekið það til Eurovision eða? Nei, ef við komumst áfram í þessari keppni, þá er aldrei að vita með söngvakeppnina. Framtíð okkur er björt, ég geti sagt það. Lag númer 15. The Fox. Kristján og Lundarnir.